Oke, don mali dum kadogo ida chini ponik po nili channel hack ik dtlo kumane out kelang no bang ta Finally guys, puthot vlog takimi nangwan pichuli lo pen itum KARBI yang long pen nongnam che thangklong youtuber at channel hack that nasi kumara bang putong ke pahek mene non bang ke alang li tame police report tame city lo press meet tame alang li che phapolo pen news long tame nangli tum tame thek ponong po and lamkar tame alang li chipi ponong mo son bak a video lang no tame upload na po alang li ala ke pahek bang punon bang ke gaming log si alang li upload bom lang nang tum tame non lapu screen long tame thek ponong po pen ke hack amunit ke upload a video tame ne tame screen long tame tipon lo pen lang igno nang litum tame pen so video ke ansu se pache thang tha pen komar abang pusi an ke pahek ma pen nang li cerap situ dun bom na pen KARBI long youtuber an ke thang tong alang li ke padu long kar du pen langsung ke pache thang tame alang li ko an ke padu alang li 1 lakh ke plus alo nang sita pen silver play button se alang li long ek alo langsung screen long tame thek ponong po silver play button ke le du tame nang lang di ke padu pen pinu ke lasan se plan gelo pen kumat abang plune lasan ka chuklem nang ke pen lasan bang ke chuklem ke deni po lang ala ke hack bang tame pen ekjon subscriber ke pali phanta chitorok bang ke check pen sami nangwan pilo pen so a video bang ke an ke pacha thang tha asi suning rilo on an ke so video pacha thang tha pen hala ke hack abang sami pacha thek long na Oke, don mali dum kadogo ida chini ponik po nili channel hack ik dtlo kumane out kelang no bang ta kadogo is tame isi new update bang ke lapu hen lo team youtube to mention kilong lo la se alang letun pulo 3 days 4 days sing hong thapu la pen ke dak penangan submit lab lo pp malang tum kenang json an pilab lo la se kadogo is tame pre ik tha je laso a channel ke bang 2g phan la si neta hope lo ki meji phan dono to la pen kadogo we ilitum la so hem kim pamika si bang nang thijok ateng lo la se la so hem se palong ji phan kadogo we tame nal tum hirju me kenang so la pen a pre kenang so dono to